22 minute ona tale o le itula e 3 i lenei vaega o le aso, o lea ua maua le tatou feiloaiga e pei ona masiniai ma le afioga ia Lilomaiava mai Navai, le sui o le tatou alaleo. Ia, o lo o tulimataia e le toatele e le gata i totonu o Niu Sila, ae faapea foi Samoa ma le tele o atunuu o le lalolagi. Ia, aua se otootoga o tatou lipoti taualumaga o le aso lona 12 lenei. Ia, o le vaiaso lona tolu o le faagasologa o le faamasinoga e pei ona laualuga i totonu o le tatou atunuu. Fiafia la le agaga o lea ua faatasi mai le afioga ia Lilomaiava Maina Vai Misa, lenei foi vaega o le aso, ia, aua le faaauauina o le tatou polokalame. Faatalofa atu ai Lilo, malo le galue, malo le onosai. Ia, talofa i lau outou faafofoga mua, faatalofa foi i le tatou atunuu, maimoa faafofoga mai i si o tatou atunuu i Niu Sila, faapea foi ia itu e fia o le lalolagi o lo o mafai ona maua mai ai le tatou polokalame lenei. Ia, malo le soifua manuia, le alofa ma le agalelei o le Atua. Tatou te taufai faamalo a Lilo ae te le i agai mai i luga foi lele le ta feiloaiga o lenei vaega o le aoauli. Ua leva ona va faatalitali mai lava isi i le afa o le kasi agalela, ia e po o le tea laitiiti o le kasi, ia, ma fai mai ia te au, se fofoga mua, o le a ea le taimi e sau ai ia le afioga pe afio mai ai le afioga ia Lilomaiava? Ou fai atu, vaai, o Lilo la e i totonu o le fale faamasino e le mafai ona ou fesootai ia Lilo i totonu o le fale faamasino. Ia ae afio mai ia ma talaaao mai ai i lou nofoa vaevae loloa lea, ua leva ona faatalitali atu Samoa ma le vasaloloa, malo le onosai. Ia atonu o lea e matau atu, ia o lena e le i leva ona taape foi ia le tatou faamasinoga i le malologa, ia atonu o lena e faaauauina. I le sooga Lilomaiava mai le aso ananafi e oo mai i le aso. Tasi o malo lea na molimau i le aso ananafi. Ia o lea foi na matauina foi lele ma le totoa. Ia, ona e tele le eseesega o le molimau i le amataga a le susuga ia Sam. Ia faapea foi lana caution statement. Ia atoa ai foi la ma le faamatalaga a le tamaitai e suafa ia Sivai. O le fesili la Lilomaiava, mai le aso ananafi e oo mai le aso, ua tai oo mai ea le isi molimau lea po o le tausoga po o le niece o le tamaitai ia Sivai aua se tatou talalaka mai? Faafetai Fogamua. O le tulaga foi na i ai le taumatematega aemaise foi o le vaavaai i ai i kolosi sa faapena ona faataunuu ananafi, ia, ma le matematega foi lele atonu e oo mai nei e le i uma lava le molimau a Malaeimi le taailua. Ia, ae peitai, matou te usu atu ana nei, ua uma le molimau a Malaeimi ananafi. E le i tele ni fesili o le kolosi a le susuga ia Richard Merchant, ia faapea foi ia le susuga ia Maposua Tani Atoailoa. Ia, ae matou o atu loa nei i le taeao, ae faatulaga mai loa o le molimau a le tamaitai o Marie lea la alu i le taeao lenei. Amata mai la i le 10 i le taeao, e oo mai nei lea la la ta le 4 pe tea laitiiti le afa o le 3. O la e faatino lava, o la e faagasolo lava, na ona break, ua faalua ona break le faamasinoga. Faalua ona malolo, tai 5 minute. E leai ma se isi o matou na alu i se lunch. Leai ma se isi o matou na malolo, na malolo i le lunch ia faalua ona break tai 5 minute. Ae na i ai le break o le lunch e tasi le itula. Ae leai ma se isi o matou na alu i le lunch. Aua foi lea e tuli mai aua e le lava le taimi. Ia, ae o le taimi lenei, o lo o faagasolo pea i le taimi lenei ma sa ou fesiligia ia le loia leoleo, o le a se taimi e uma ai lana folasaga i mea la e fesiligia ai Marie i lana faamatalaga, ae fai mai ia le susuga a Leinafo e faatoa uma po o le 5. Ia, o lea ua ou natinati mai, e ui e le i uma le molimau a Marie, ia ua lava ia ia mea e tau o se mea e tuu atu i si o tatou atunuu leaga e faigata foi le taliga mai i le ta taimi ua atofaina. Ia, a o le tulaga lena Fogamua, la e i ai le faamasinoga, o la e on lava le molimau a Marie i le taimi nei. O le molimau lea Marie Lilomaiava o lo o saofai le tamaitai ia Marie i le nofoa foi lele o le tagata e fai lana molimau po o se molimau tusitusia mo le silafia e le atunuu. O lo o faatino ia le molimau a Marie i totonu o le potu faamasino i le pusa lea e tutu ai tagata molimau. Lea la e fesiligia ai ia Marie. Manatua e uma loa ia le molimau lea a Marie le faatino e le Matagaluega e le loia a leoleo. Ia ona faasolo foi laia lea i loia a le defense e kolosi. Ou te iloa la, pe afai e uma nei le 5 le suesuega a foi a Leinafo la e fai, ia lona uiga o taeao faatoa kolosi ai Marie fesili a le KC, ia faapea foi ia Catherine, ia aemaise ai foi ia o Maposua Tania Toailoa. Lelei, malo faafetai. Ia, se i aumaia. O lena e tau atu i le taeao analeila, aua e o mea faapea e faatauto muamua le molimau, ia ona aumai laia lea na o mea moni ma mea faamaoni e sa le pepelo o lea ua e tauto i luma o le Afioga Paia a le Alii. O le sao lea, Lilo? Ia, e sao lelei lava, e faatauto i luga o le Tusi Paia e pei lava ona masani ai tatou faamasinoga alii Fugamua, e faatauto i luga o le Tusi Paia le tagata o le a molimau. Ia, ona e lalago mai lava ia fesili a le itu a leoleo e toe faamanatu i le molimau o lana mau lea na faamauina. Manatua foi le faamau lana molimau i le e leoleo ina ua maua atu. Ia, o lea la e i ai le suesuega lea analeila. Ea, a ka alu loa. Ia, se i aumaia ua leva ona matou faatalitali faamolemole Lilo. Ia, o le tamaitai o Marie o le niece lea o Sivai, Sivai o le faletua lea o Sam. Ia. Le toalua faapouliuli o Sam lea taua, Samuelu o lo o i ai ona moliaga i luma o le faamasinoga e le o toe taunanaina i le tatou atunuu. O Marie Tusi Kepi Ape Mamea le saoga o le igoa atoa, e 22 tausaga, mai le afioaga o Saasaai Savaii, o le Ekalesia o le Lotu Mamona, ia, o lona tinā ma lona tamā, o Julie Joseph le tinā, o le tamā, o Tusi Kepi Mamea po o Ape. Soifua, o lo o soifua ona matua, nofo lava i Saasaai Savaii, e toaiva le fanau, e aofia ai ma Marie, ma o Marie e toatolu teine, ae toaono tama. O Marie o le lona fa o le fanau, mai le ulumatua. Toatasi lona tuagane o lo o i atunuu i fafo o lo o aumau ai, sa aoaoina i le Kolisi o Amoa, na gata le aoga i le 2018 i le Year 9. Ina ua nofo ma le aoga, sa le faigaluega, sa nofo i le fale. Ia sa fesiligia pe na te silafia Sivai, ae fai mai Marie e sao, Sivai o lona aunty. O Sivai o le tuafafine laitiiti o lona tamā. E i ai foi isi tuafafine o e i ai foi isi uso o Sivai. E i ai se fanau a Sivai, e leai. Ia, e te iloa le taulealea igoa ia Sam? Ia, ou te iloa, faafefea na e iloaina Sam, o le toalua lea o Sivai. E te iloa o le a le umi na nonofo ai Sam ma Sivai? Leai, ou te le iloa. O le a le taimi muamua na lua feiloai ai ma Sam? Na ma feiloai ma Sam ina ua ou sau mai Savaii. Sa ou sau mai Savaii i lou, ou te tafao i lou aunty lea o Sivai. Ou sau lea ou nofo ua o le magafa foi lea e alu i Nuu. Ia. Ke iloa oe, oe tama o le town na alii, alii Fugamua, ke iloa ke iloa le magafa lea, magafa e alu i uta i Nuu. Ia. Ia, ae ou vaai atu, o la e laalaa mai le taulealea lea. O lea e laa i le magafa e vaai atu la e laalaa mai le taulealea e oo mai o Sam. Ma fesili mai loa Sam po o fea ou te alu i ai. O le taimi lea sa faailoa ai e Sam iā Sivai, o iā Marie, o ia o le toalua o Sivai. Ia ma talanoa ai loa ma malamalama ai loa Marie iā Sam. Mai loa lea o Sam, e ma ke o i lana feau. Ma aumai loa lea i lana feau. Ia, ae le i afe i le fale lea i ai Sivai. Faapea mai loa lea, ma ke o ma ke o i lana feau ma aumai ai. O loa i le feau a Sam, o mai loa, e le iloa po o fea na o i ai le feau a Sam. O mai loa e le i afe i le fale lea i Sivai, ae o nofonofo i tua o le faleoloa. Manatua foi i faamatalaga a Sam, o latou e nonofo i tua o le faleoloa. O loa lea nofonofo i tua o le faleoloa. Ia, o la sa fesili ia Sam po o le a mea ua la nofonofo ai o, fai mai Sam, le faatali atu le tama lea e sau e piki taua. Po lelei le aso lena e le i oo mai le tama e piki. Mai loa Sam, ka ui atu i le auala pefu lea, ne o iloa po o fea ia auala ia e faasino mai. Taui atu i le auala pefu lea, o atu le auala pefu vaai atu e i ai le fale. O le fale pogisa mai loa Sam, ka o i le fale lea. Ia, o ai loa lea i le fale lea. Ia, fai mai loa lea ia au, e ou te oso i luga o le pa ma te o i tua i le fale pogisa lea. I totonu o le fale pogisa, ia, ma fai ai loa tulaga sese a Sam ia te ia. Fai mai loa ia te au, ia, e fai se ma feusuaiga. Ia, sa fesiligia e le tamaitai loia pe sa faataunuu, fai mai ia Marie sa faataunuu. Ia, ua faamatala uma mea uma sa faatino, aua o le tulaga lea i totonu o le Faamasinoga Fuagamua. Ia, na fosi na ia, na fosi ia e fai mea uma ia le pei ona faataunuuina i le faiga lea sa fai i totonu o le falepogisa lea. Mai fesili atu ia Marie po o le a sona lagona memory, sa ou fefea, ou te le i manao e fai mea uma nei. Ia, maea lea ona fai, ona fai mai loa lea, ma ke o loa i le fale, ina ua uma ona fai mea uma ia. Oo atu i le fale ae fesili mai Sivai, o le fale lea, o le fale lea lea e i ai Sivai. Na oo atu i le fale ae fesili mai Sivai, po o fea sa ou i ai? Ae fai mai ia Kalasa ia te au, aua ne i ou taua ia Sivai. Na alu atu Sam, ae fai ai lana tala ia Sivai, na alu atu Sam piki mai ia, ma olo i lana feau. Ae oso mai Sam faasalavei uma tala nei. Ne faapea mai e a foi nei, o lea na o i le feau a Sam, ia, oso mai Sam faasalavei uma tala nei. Ia, fai mai lea o Marie, toe fesiligia lava le faamaoniga o le tulaga foi lele o le la fetauiga ma Sam alii Fuagamua. Aua manatua foi oe lea ua te fai mai ua oo atu le magafa i nuu ae fai mai ua vaai atu la savali mai le taulealea. Ia e leai se isi la te au savali mai le taulealea fai mai ta o lau feau. E le i iloa. A foi la lena. Malamalama i le taulealea. Ioe. Ia lea sa fesiligia e le tamaitai loia leoleo ae faamanino mai e Marie. Ia na faailoa mai uma e Sam ia te au o ia o le toalua o Sivai. A o le taimi muamua lea lea e taua e Marie, ia faatoa na iloa ai lea o Sam. Ia ona fesiligia laia lea i le tulaga i lana molimau, i lana i ana statements na fai leoleo. E fesili ai pe te manatua sa i ai sau faamatalaga na faia i leoleo. O le isi tulaga sa taumatemate pe struggle ai Marie, o le tau mafaufauina o le tausaga. O lea fai mai o le tausaga 2023 na oo mai ai i Upolu, lea e sau mai Savaii e sau e tafao i lona aunty. Ia, ae fai mai, fai mai ia ia tala a Marie, ia, sa e sao, o lea sa ou, sa fai au faamatalaga i leoleo. Sa faamauina la, sa faamauina i le a, sa faamauina i le computer. Ia, o le faamatalaga lea lea faapea ia Marie, o lea sa faia e Henifa. Ia, sa i ai le faasalavei, sa i ai faasalavei i le tulaga lea ona o lea sa maua e le defense, o le molimau a Marie le na faamauina ia ma tusia, ma tusia e Tomasi, e le o Henifa. La ia latou, a lea pei e fesiligia ae tali Marie o le o le statement lea na faamauina e Henifa. Ia o lo o taua ai foi ia le ofisa o le alii faipule, le alii Minista, le Sui Minista o Leoleo, ia Fepuleai, Minista Lagolago. Le aso na sosoo ai, ia o fea na e alu ai, ina ua uma ona fai mea ia. Ae fai mai, ua lou nofo lou tuagane, o lona tuagane i Siusega. Ia, ae fai mai lona tuagane, e toe alu i Savaii, toe alu i Savaii, aua te nofo i nei toe alu i Savaii. Ia, sa toe foi ai loa i Savaii, na alu loa lea nofo ai i ina. Fai atu loa le loia, sa i ai se mea na tupu ina ua e toe foi i Savaii? Ua uma ona tutupu mea ia lea na sau ai e asi mai Sivai ae sau tupu ai le mea lea ia Sam. Toe foi loa Marie i Savaii. Sa i ai le mea na, sa i ai se mea na tupu, a o e nofo i ou matua ae fai mai, e alu atu loa Sivai i ou matua. Alu atu Sivai i lou tamā ma lou tinā. Alu atu loa po o le masina o Aperila, e le o iloa le tausaga Aperila, a le vaitau tonu lava o le aso maliu. Na alu atu ai Sivai i lou tamā ma fai i lou tamā e aumai au, o lea ua maua lau galuega. Mai ia loia, na fai atu Sivai i lou tamā po o le a le galuega, fai mai ia na fai i lou tamā o le galuega i le fale o le Malo. Na alu atu la Sivai, e talosaga e lake omai. Malama loa le taeao o le Aso Lulu na sosoo ai, lea e le o mautinoa uma ia dates ia. Ae fai mai loa la omai loa i le uafu. Ia, na faataga mai e le tamā o Marie ia Sivai e late ia Marie e late o Sivai, omai loa laia. Omai loa le uafu, omai loa le vaa. Omai loa, omai loa, pue le pasi o le vaa e omai e fuafua i Apia e te i Marie, ua faatu le pasi o le vaa lena omai ai ma le uafu i Mulifanua i le malae, i le fale faatali pasi lea i le malae vaalele i Faleolo. Fai mai la Marie, Nofo loa i ina fai atu ia Sivai po o le a le mea ua nofo ai i, fai mai Sivai, ka nofo i i lea e faatali le taavale lea e sau e piki taua. Ia, fai atu loa lea i ai o Marie, nofonofo lava lea ae te i le sau o le isi pasi e sau e alu i le vaa mai Apia, alu atu agai i Apia e alu i le vaa i Mulifanua, alu i Mulifanua. Ae tu atu ai ia laua, ma le feosoi atu i luga o le pasi, o lea e nofo mai ai Sam i tua o le keli o le pasi, tua i le pito i tua o le pasi. Ia, ioe, o atu lea e nofo mai ai Sam i tua i le pito i tua o le pasi. Ia, sau loa le pasi i Apia, toe foi mai le pasi mai le uafu, o mai loa i Apia. O mai loa i Apia, o i le fale faatali pasi, pue le taxi i ina, o mai nofo i le maketi i Fugalei. Ia, ae fai mai, e le i ai ma sona lagona na oso ina ua vaai ia Sam lea i luga o le pasi. Ia, o mai loa laia lea i Apia i le taulaga, taunuu mai le pasi, ia, o mai le taxi i le maketi i Fugalei. Fea la na tou agai ai? Matou o loa i Tanugamanono i le aiga o Sam. O atu loa i Tanugamanono, ae fai ai le tuafafine o Sam ia Sam, vaai, vave tou o ese ma i leaga lea e faasa oe ma le nuu. Ia, o ese loa laia lea mai ina. Ia, o fea la na tou o i ai? Ia, alu loa le toalua tuafafine o Sam, momoli latou i malolo lelei. Mai tau mai nofoaga ia e taua, o lea e taua uma fai ai faamatalaga a Sam. Ia. Moli latou i malolo lelei. Ia, e ke iloa Kakaeoga le fale i malolo lelei na tou o i ai? Leai, te le iloa. O ai na i ai? Leai ma nisi. Leai ma se isi o i ai i le fale i malolo lelei. E na tou taunuu atu la i le fale na i ai se mea na tupu ai i ina i malolo lelei. Fai mai loa Marie, fesili mai loa Sam iā ia, pe ou te fia auai i le case ina ua taunuu i malolo lelei. Fai atu loa Sam, pe te fia auai i le case. Fai atu loa le loia, o le a le case lea? Ae fai mai Marie, fai mai o le case o le mea lea sa tupu i Vaitele lea e maliu ai le tagata. O a upu a Sam na faaaoga? Ia, fai mai ia au po ke fia auai i le case. Ia, ma fai mai loa ma le upu a Sam, fai mai ia te au, ia, o upu ia lau talanoa atu ai, ia e talanoa ai i luma o le case. O oe, sa e i ai, o au, Marie, o le tala lea a Marie, o oe, sa e i ai i le taimi na tupu ai le faalavelave. Ia, toe fesili le loia e faamautinoa, o le a le mataupu lea? Mai Marie, o le taavale lea na lavea ai Ituau i Vaitele. Fea la sa i ai Sivai i le taimi nei? O Sivai lea e tusia i lalo faamatalaga ia e faalau e Sam i le taimi lea. Lea e nofo i tafatafa o Sam. Mai loa Marie, na avatu loa lea o le fasipepa iā ia. O le fasipepa la e faatusa e Marie pei se notebook. Notebook, this is a notebook. Fasipepa la na avatu ia te ia e pei se notebook. Tala na tusia e Sivai ae fai e Sam. E faamau e Sivai ae fai e Sam. Ia, o a la mea na tusi i lalo? Fai mai ia Marie, fai mai o upu ia e tusia i lalo, ia ou tautala, o maua ma Sam sa i ai matutū i o i le mea na tupu ai le faalavelave. O maua ma Sam na tutū i o i le mea na tupu ai le faalavelave. Ia, o le tulaga la fai mai e fai atu loa le fesili a le loia, sa i ai nisi mea na faamatala, na fai atu, fai mai leai, sa e faitau le fasipepa ina ua tuu atu le fasipepa lea a o le notebook. Ae fai mai leai. Ae fai mai ia au, ou te tago e taofi le fasipepa, o la e vili mai le faipule ia tatou, o le upu lea a Sam. Fai mai Sam, ou te tago e taofi le fasipepa, o lea e vili mai le faipule ia tatou. Ia, o lea te fai mai o le tala lea na fai atu o maua ma Sivai sa i ai i le scene, oi ma Sam sa i ai i le scene. E manatua nisi tala, fai mai Marie leai, pau lava na o tala na ou faalogo ai, pau le tala na toe fai mai. Pau nisi tala a Sam na ou faalogo atu ai, e maua o maua sa o atu i le pasika. Ia. O tala ia a Marie e togitogi mai i le fesili a le loia. Pau isi tala a Sam na fai mai, ia fai le tala o maua na o atu i le pasika. E i ai nisi tala o e manatua ese mai mea ia na taua leai. E umi lava se taimi o fai le tulaga lea, ae fai mai Marie, pe a ma se 5 minute o faamau e Sivai tala ia e faalau e Sam. Ia, o le pepa la lena, lea na aumai ma faatusa e Marie, o le notebook. Ia, e i ai le isi, e i ai se isi mea na tupu i le po lea? Leai. Le a le mea na tupu i le aso na sosoo ai? Ia, vili ai Sam, o le aso na soa ai, na vili ai e Sam le taxi e piki mai ai maua ma Sivai ma ma omai ma nonofo i tua o le RSA. Aso na sosoo ai, vili ai le taxi e Sam, omai ai la e piki mai Sivai ma Marie, omai loa nonofo i tua o le RSA. O le a le taimi lena, fesili la loia, mai po o le aoauli. Ia, taunuu le RSA, le a le isi mea na sosoo? Na ma nonofo ai i tua o le RSA fai mai Sivai e faatali le taavale lea e sau e piki maua i tua o le RSA. Ia. Alu atu loa le taavale, lanu lava le taavale. Lanu, lanu moli o le piki up four doors. O ai le driver? Mai Sivai. Mai Sivai ia, mai Marie, fai mai Sivai ia te au, o le faipule lea o Fepuleai. Lea e driver le taavale lea lena alu atu e piki maua. Matou agai ai loa i le fale o le Malo. O le tagata lea na alu atu e piki oe o lua sa e vaai muamua i ai, leai, e le i vaai muamua ia Fepuleai, faipule. Ia o sao loa i le, i le, i le, i le ofisa Fepuleai i o i le fale o le Malo. Ia, matou atu loa lea i ina, ae matou atu foi ia, ae matou auai atu, le ua savali atu ai foi ma le alii leoleo ia Faataumalama. Ne agai atu e alu i le ofisa foi o, o Fepuleai. O a ofo Faataumalama na fai? O lana toniga leoleo. Fea sa i ai Faataumalama? Ia ma te o atu ae oso mai le isi potu e sosoo ma le ofisa o Fepuleai. Ne matou savavali faatasi loa i totonu o le ofisa. Fai mai loa mau te o i totonu mau te talanoa ai. Tala ia Marie. O le a la le tala Fepuleai? Ia, sa fai mai ana fesili ae fai ai Sivai, ou te le iloa. E i se tala na fai atu ia au, e pau lava le tala Fepuleai na fai mai, e o i fafo ae se i ona fesiligia au le mea ua aumai ai au. Na ua loa lea i fafo o Sivai, ia, ma, ma Sam, ma Faataumalama, ia ae nofo ai na o Marie i totonu o le poto o Fepuleai, le ofisa. O le a la le mea na tupu? Ia sa fesili mai Fepuleai pe ua ou iloa le mea ua aumai ai au. Ia, sa ou tali atu loa i ai, ou te le o malamalama i le mea ua aumai ai au. Na faailoa sao mai loa ia au, o le mataupu lea i le taavale lea na, na lavea i Vaitele. Sa fesili mai Fepuleai ia au, pe na ou i ai i le taimi na tupu ai le faalavelave i Vaitele, sa ou tali ai e leai. Na fesiligia au e Fepuleai i le mataupu lea tau taavale, ma faailoa mai loa lo latou aiga, faailoa loa e Fepuleai. E fesili mai Fepuleai ma talanoa mai i le mataupu lea i le taavale lea na lavea, faailoa atu e Fepuleai lana, lona aiga. O le a lana tala ia oe? O le tala lea a Fepuleai, e i ai lana fanau. Fai mai e, o ia i ai lana fanau teine e tusa lelei lava matou. Ia, matutua lana fanau teine ma fai mai o lona tina e pipili e nofo i Salelologa. Ina ua uma ona fai mai lana tala i lona aiga, fai mai loa, e faatali leoleo ia o atu e fai lau faamatalaga. Sau loa i fafo Fepuleai, ae alu atu loa i totonu le teine e igoa ia Henifa. Ia, fai loa lau faamatalaga. Faafefea na record lana lau faamatalaga? Ia sa ta i le computer. Ah. Ia. O le a le taimi lea? Ia, pe ua tea le 7 i le afiafi. Ah, pe ua tea le afa o le 7 i le afiafi. Ia, o le a le faiga o lau faamatalaga? Sa tuu oe e faamatala sao le mea na tupu, pe sa tuufesili? Ah. Ia, fai mai, na fesili mai ou tali atu i ai. O le a la lau tala sa fai i lau faamatalaga? Sa ou fai i le teine leoleo, o maua sa matutū i o i le mea sa tupu ai le faalavelave, ma Sam. O ai o, toe fesili Leinafo, o ai olua? Maua ma Sam. Ia, o a isi mea na e, na e fai ai iā Henifa? Fai mai, sa fesili mai Henifa pe sa ma o atu i se pasika, ou tali atu i ai i. Ia, sa fesili mai foi Henifa ia te au, po o fea tonu le fale lea sa tau mai e Sam ia te au, o le fale o le tamā o lou tinā. Ou tali atu loa lea i ai, fale tonu ae faafeagai ma le mea na lavea ai Tuai. Pau ai i nā fesili a Henifa na fai mai ia te au. Le a le umi o le lua faatalanoaga ma Henifa? E uma le faatalanoaga ua tea le 11 i le po. Aisea ua umi ai le lua faatalanoaga? Ou te le i manatua. Ona sa, sa, oi, sa, toe fesili, sa fai ma malolo? Leai, e leai ma se break na faia. Ah. Ia, o le a la le isi mea na sosoo? Ia, na uma loa matou o mai fafo fai le matou lotu. E te le i sau i fafo ma le ofisa, sa e faaali atu ia te oe le faamatalaga lea pe sa e saini ai foi. Ia, na aumai ia te au le statement. na fai, ia ma ou tago saini. E toe manatua la le pepa lea sa avatu, ia e faaali i ai le ia lana statement lea. Ia. E fia la statements na fai le po lea, ia na le lua lau pepa na fai, o lana statement. Ia, na e sau la i fafo i le po lea, e tau mai fafo ai le tu atu i fafo o le ofisa. E fai mai, o le a isi vai ma faataumalama. Ia, o le taimi sa sainia ai foi le, na saini ai ia Sivai i le faamatala, o ia Marie i le faamatalaga lea. Ona toe fesili loa laia lea. E te iloa se leoleo e igoa ia Thomas? Ia, o lau, o lea e i ai lau, lau faamatalaga na fai e Thomas. Ia, sao lelei, o ai sa faatalanoa i fafo, o ai na tou talanoa i fafo? Ia, fai mai, o Sivai, Fepuleai ma Faataumalama. O le a le isi mea na sosoo ai? Na uma loa le matou lotu matou o loa. Ia, o atu loa i lalo i le fale o le Malo, fai mai loa Fepuleai, le la alu e momoli laua ma Sivai i o i malolo lelei, mea lea e i ai Sam. Ia. O atu loa i malolo lelei, tulou lava le faafofogaaga a Samoa, ua matuai mapuipua le fai o le faitau usi. E le afaina, malo foi le fogafoga, malo le onosai i lenei vaega o le aoauli ia Lilomaiava, ia aemaise le matau mai foi ia le tatou atunuu. Ia, se i faaauau ia le saunoaga pe a ua toe manuia O ia. atu loa i ma O atu loa i malolo lelei, fai loa Fepuleai ia Sam ma Sivai, e le tatau ona ou nofo ai i malolo lelei, ona e le talafeagai le matou momoe faatasi, laua ma au. Ia o le tala a Fepuleai, e tatau, e le tatau le tulaga lea, e le talafeagai. Sa fai e Fepuleai ia Sivai ma Sam, lea la ua alu ma ave ia Marie i le matou fale. Ae fai ai Sam ia Fepuleai, aua e te fia poto. Ia, laa loa i tua Sam i tua o le fale, alu atu ma Fepuleai vevesi ai loa i ina i totonu o le fale. Ia, ou faalogo atu loa ua velo mai fafo isi mea na ua pao mai po o a mea la e velo mai fafo. Ia, laa mai loa ma Fepuleai ia Sivai, ia fai loa ia Sivai o ia lea la, o au lea la ma o mai. Ia talia loa e Sivai, tuu mai loa ma te omai ma Fepuleai. O mai loa ma Fepuleai o loa i lona aiga i Saina, i Vaitele. Avatu loa au matou momoe ma lana fanau teine le isi potu. Silasila mai loa lea o le fanau teine a Fepuleai ia te au, pe fia ou tausaga. I le lua a o lua agai atu ai i Saina, o a ni lua discussions? Sa i ai se mea na lua talanoa i ai? Leai, o le tala a Fepuleai, o lea ua vili, ua nofo ma vili mai lona toalua e tapena le potu ma te nonofo ai ma lana fanau teine. E le i toe fesili mai Fepuleai i le mataupu na ia faailoa i lona toalua. E i ai la se mea na tupu i le po lea? Leai, e leai se mea na tupu. Le aso na sosoo ai, ma usu mai loa ma Fepuleai i le faletalimalo e igoa o le Mareke i Lotopa. Ia. Ma o e totogi le potu ma te nonofo ai ma Sivai. O laua, o ia, o Marie ma Fepuleai. Ma o loa siaki le potu, o mai fafo, fai mai ma te o e piki mai Sivai mai malolo lelei. Piki mai Sivai mai malolo lelei, drop loa maua i le Mareke Lodge. Mareke Lodge. E $115 Samoa na tuu iā Sivai ma lana tala na fai mai e faatau ni malavalava ma se fagamaa a Sivai. Tago loa tuu mai ia te au le ki o le potu o le faletalimalo. Ma o loa faatali le pasi ma Sivai, ma o loa i uta i le Mareke Lodge. Manatua lea ua ave e Fepuleai le tupe o loa. Ma le tala Fepuleai, a fesili mai Sam, po o fea ma te nonofo ai, aua ne i faailoa ai ia Sam. Ona o ia lea e alu e tuli le taimi o lana fono i Savaii. Ma nonofo ai loa i le Mareke Lodge, e le i leva ae tu mai Sam le po lava lena, po lava lena. Sau loa Fepuleai ua foi mai Savaii ua logo tala ua iloa e Sam le mea lea ma te nonofo ai i le Mareke Lodge, fesili loa ia Sivai, pe faafefea na iloa e Sam. Ae ou te le i iloa po o le a le tali a Sivai na fai ai. Alu ese loa ma Fepuleai i le Mareke Lodge, ae matou nonofo ai loa ma Sam. Ia, o le next day, pau le tagata sa vili atu i le aso na sosoo ai ia Sam. Pau tagata sa vilivili atu i tagata o Sam. Ia. Le aso na sosoo ai. Ae na alu atu loa Fepuleai piki mai au i le Mareke Lodge, i le pikiapu lava lea lanu moli. Ma o mai ai loa e vaai le scene. Le pikiga lea o ia na piki ia i le taeao pō a. Ma o atu loa ma Fepuleai ma tutū i luma tonu lava o le fale lea faapea o le fale o le tamā o lou tinā. Ma tutū ai loa i ina i Vaitele. Ae fesiligia ai loa au e Fepuleai pe sao le mea lea ma te tutū ai o ina na lavea ai Ituau. Ou te le i tali i ai. E se a mea na e le tali ai? Sa ou nofonofo lava, ua ese le mea na fesili mai ai Fepuleai ia te au. O le a le, le a le mea? Ua fai mai lana tala, a uma le case lea, o le a faatau sau telefoni mo au. O le isi tala a Fepuleai na fai mai ia te au, e manuia loa le case, ona ave, ave loa lea o au i fafo i galuega faavaitaimi. Le isi tala, a manuia le case, na te tago foi ave au e faafaigaluega i luga i lona ofisa. Ia, uma lena, ona toe momoli lea, ona ma toe o lea momoli au i le Mareke Lodge. Ia, uma loa na drop au alu ese loa ma Fepuleai. Ou alu atu loa, e fesili mai Sam Masivai po o fea na ave i ai au e Fepuleai, sa ou talia na ma o le scene i le mea na tupu ai le faalavelave. Ia. Ah. O le vaiaso na sosoo ai, na o atu ai Tomasi ma Henifa piki na ia, ah, mai le Mareke Lodge. Matou o ifo loa lea fai mai mau ke foi, mau te toe o foi i Vaitele i le scene. Ae o atu i Vaitele i le scene, o lea e pisi le auala, fai mai loa e le aoga. O loa laia lea i le fale o le uso o Henifa e i o i Falelauniu. Ah, o ina i le fale o Henifa, o le uso o Henifa, ia na toe faauma ai loa lau faamatalaga. Ia, o le a lau uiga o lau tala faauma, ia na faasaosao ai isi mea o lau statement lea sa faia. O a mea na toe faasao? Toe faasao le faiga o faamatalaga ua sese na fai e Henifa. Sese i le a le itu, amataga e sese le aso fanau ma tausaga. Na uma lena ae vili atu le Fepuleai ia Henifa, lea la latou e avatu meaai ma vai, a, i ina i Falelauniu. Ia, o le faasaoga la i le i lau statement na faatino i se computer pe sa tusi i lalo, ia sa faasao i le laptop a Henifa. Ia, o le sau loa Henifa i fafo avatu meaai e galatu ma Fepuleai ma ma Faguvai. Nei leva e alu ese mai ae toe vili atu ia Henifa ia Fepuleai. Fai mai matou te omai loa i tai lona ofisa. Ia matou omai loa i le fale o le Malo i le ofisa o Fepuleai. Matou paka i lalo o le i le i le i le fale o le Malo a ma Tomasi ma ma, ma Henifa ma nonofo i le taavale ae alu Tomasi i luga e le i leva ae o vaaia loa lio lea faataumalama lea foi e paka mai tafatafa atu o maua. Na alu atu lana vox i lana uliuli. Fesili atu faataumalama ia Henifa po o le a le o le a le mea lea ma te o atu ai? Ae fai ai Henifa, oi, po o lea ma te o atu, ae fai ai Henifa, ia, o lea i i Marie. Ia, o, o holo laia i luga i le, le ofisa o Fepuleai. Fai mai, o mai, o mai i lalo, fai atu loa Fepuleai ia Henifa ma Tomasi, e avatu au ma te o e momoli i le Mareke Lodge. Ae fesili mai loa Fepuleai i le, oi, avatu au ma te o e momoli i le Mareke Lodge, ave loa i ai e Henifa ma, ma Tomasi i le la agaiga e o e, e momoli Marie, fesili atu ai Fepuleai ia te ia, pe sa aumai se tupe ia Leala ma avatu ia te au. Ah, tala lea Marie, fai mai Fepuleai. Ae ou fai ai, e leai. Mai loa Fepuleai, ma te o e tuli le taimi o le latou fono i le Maota o Samoa. Ma o loa agai i le Maota o Samoa, ma o atu lava ma o i totonu o le pa, paka le taavale. Fai mai ou te faatali i totonu o le taavale, ae se i alu. Na e iloa, fesili, na e iloa o ai e ona le fale lea na lua o ai, lea ua lua atu lua o i totonu o le pa. Ia, na faailoa mai e Fepuleai ia te au o le latou fono ma Laauli ma Faataumalama. E le i umi na alu Fepuleai i totonu ae taunuu atu loa ma Faataumalama foi i lana taavale lava lea o le Vox i lana uliuli. Ia, na savali ane Faataumalama ae na te le i iloa au. E fai sina umi o le fono ae omai loa i fafo. Fono a Laauli ma Fepuleai ma Faataumalama. Sau loa Fepuleai fai mai, ma te momoli au i le Mareke Lodge. Na ma omai loa lea, ma o sao ai le auala lea i Tuanaimato. Ua atu ua ese le auala lea ua la o ai. Auala lea i Tuanaimato e le i tafatafa o le gym. Tu le taavale i lalo o le laau i tafatafa o le gym. Ae tagi loa le telefoni a Fepuleai. Ae o Sam lea ua vili atu. Faalogo atu lava faapea se tala a Sam. A fesili atu, po o fea e alu e ave i ai au? A o le tali Fepuleai, fai a Sam, o la e omai Tomasi ma Henifa e momoli mai au i le Marike Lodge. Ua Na le faalogo Marie. Ua ou lave fau e saunoa Lilomaiava o matau mai foi le tatou atunuu. Henifa ma Tomasi, o ai tagata ia e pei ona taua le molimau o Marie? O Henifa ma Tomasi o leoleo. Manatua foi le i ai leoleo e toalua lea sa la faatautaia faamatalaga i le suesuega a alii o faataumalama. A, lea la na faia le faamatalaga a i foi le igoa, a Marie. O le toe oga lea na o ai tai le ofisa, o mai lalo, fai loa e Fepuleai ia Henifa ma Tomasi e aumai Marie la te o e momoli. A, ae vili aku Sam ina ua oo i o laua ma, ma, ma Fepuleai i Tuanaimato, vaai atu ua o agai i Tuanaimato i le auala lea i tafatafa o le gym, paka i lalo o laau na i tafatafa o le gym. E vili atu ia ia Sam i le taimi lena ia Fepuleai po o fea le ave i ai, po o fea le ua ave i ai Marie, ae fai ai Fepuleai, o Marie la e omai ia Tomasi ma Henifa e momoli atu i le Mareke Lodge. Ae manatua, o lea i totonu o le taavale Fepuleai Marie i le taimi lea. Ah. Malie. Lea la e faamatala mai e Marie, fai mai, ia, ou te le iloa i le taimi lea, o lea e makamaka ia, ia porn movies a, a Fepuleai, lea i totonu o le taavale Marie, faamatala uma e Marie. E. Ou te le o iloa, ioe, lea ua tutu i lalo laau ia i tafatafa ane o le auala lea le gym, o lea ua matamata, lea e matamata ia porn movies a le ata le lelei foi ia Fogamua. Ia. A Fepuleai. Ia, e le uma, e le leva ae oso mai loa Fepuleai taamilo mai le itu lea ou te nofo ai i tua. A, oso mai loa i le nofoa lea e avanoa nofo mai i ou tafatafa. A. Ia, ma ona fai ai loa tulaga le fetaui ia te au. Ia, sa fesiligia uma lava, tulou tatou atunuu, ia mea uma sa fai ia te ia, ia, ma faamatala uma e Marie. Ia, taumafai Fepuleai faakisiga ia, o mea uma ia sa faamatala i totonu o le court. Ia, ma fosi ia, ia, o faia ia tulaga, o fai loa le i ai, o lau tala na ou fai ai, a po o faia ua le fetaui tulaga ia ua fai ia te au. Sa ou fai loa i ai, ave loa au i le Mareke Lodge. A, ou te alu atu nei suesue au e Sam ma Sivai. Ia, oso loa i fafo Fepuleai, ia, ma o loa momoli au. Momoli au, e le molia i le Mareke Lodge. Ae momoli au i le taxi stand. Fea taxi stand? Fugalei. A, koe momoli mai kai i le Fugalei i le taxi stand. Faaoso ai Marie i le taxi ma ave le $50 ma fai ai, totogi le taxi $10, ae faatau sou ofu i le $40. A. Ia, alu loa le taxi, ae vaai mai le taxi, o lea e mulimuli atu ai i tua le taavale Fepuleai. A, e tu le taxi i o le Mareke Lodge, ae tu atu ai foi i tua ma le taavale Fepuleai i o le Mareke. Ia, o ia la lea ua sau loa Sivai, sau loa lea o le taxi, o lea na vaai atu. Ua oso loa ifo mai le taxi, a vaai atu, ua savali mai Sivai, la e savali mai lona aunty. Fai mai po o fea na alu i ai le taavale Fepuleai, pe na sau e momoli mai au. A lea na vili atu ia Henifa ma ai foi le igoa, ma Tomasi. E leai se isi ou te le o sau ai e le i o mai lau vaega ia e momoli mai au. O lea e fai mai o Fepuleai lea e sau e momoli mai au. Ia faamatala atu le e a foi nei, e Marie, ia, o lea ua ou sau i le taxi, a. Ma o loa i totonu o le potu ma Sivai, a, e kuikui atu loa Fepuleai. O i ina na masalosalo ai loa Sivai, a. Ia. E i ai le mea lea e tupu, e i ai le mea lea e tupu. Na masalosalo ai Sivai ma Sam, e i ai le mea lea e tupu, le mea lea e fai e Fepuleai. Sa fai ai loa i ina finauga a Sam ma Fepuleai, a lea ou te nofonofo ou te le i tautala. Lea na nofo Marie e le i tautala. Ia, suesue e Sam Fepuleai po o fea na alu ave i ai au. Ae tali Fepuleai, na alu ma ave au i le mea na fai ai le latou fono ma Faataumalama. Uma finauga ae fesiligia loa au po o fea le fale na ave ai au e Fepuleai. Ou tago loa faamatala ia Sam ma Sivai. Na ave au e Fepuleai i le auala lea i tafatafa o le gym i Tuanaimato. Na la le isi mea na tupu ina ua sau Fepuleai. Ia, o le isi mea na tupu ina ua sau Fepuleai mai le fono mai Savaii, na alu, alu atu loa aveese matou ma le Mareke Lodge. i isi aso ia, lea ua soo. Ave loa lea o outou i fea? Ia ave loa tuu matou i tua o le fale lea i tua ane o lona fale i Saina. Le a le umi na nonofo ai i ina, fai mai ia Marie pe 3 tausaga. Ia pei o i lea na struggle ai, ina ua toe fesiligia e le loia, e Leinafo, aua foi o le 3 tausaga lea e taua. Le fai ai Leinafo pe te iloa la ia mea o masina ma tausaga ma... Ia la e tali mai lava Marie fai mai e 3 tausaga. Ia, e te manatua mea uma nei sa tutupu i le Mareke Lodge o le a le tausaga lea? E fai mai Marie o le 2022 ou te manatua. Ia. Ia, sa oo ai na fesili, fesili foi lele ia Marie, ina ia, aua e pei e tau struggle laitiiti a Marie i tausaga. Ia, e fesili foi lele, e te iloa e fia masina i totonu o le tausaga? E le i mafai ona tali Marie. Te le manatuaina. Ia, e te manatua le taimi tou nonofo ai i Mareke Lodge, le e umi pe, e umi pe puupuu, e fai lava sina umi. Ia, e na faafefea na tausia, na tausi outou i le Mareke Lodge? Ia, ou te le iloa. Tali lea Marie. Nonofo ai loa i le fale o Fepuleai i le tua ane o le fale le nofo ai Fepuleai i Saina, mo le 2 vaiaso. Oo loa le afiafi, alu atu loa o le isi aso, ae alu atu loa Fepuleai talanoa ia Sam e tapena mai matou mea e nonofo i le isi hotel lea le Moana Lisa i Vaitele. Ia, matou o loa lea ave matou matou nonofo ai loa i ina. Oo i o ave matou e Fepuleai i le Moana Lisa ae toe alu ese mai. O ai la outou na tou nonofo i le hotel lea? O au o Sam ma Sivai. O le a le umi na tou nonofo ai i le Moana Lisa? E le i umi na matou nonofo ai i le Moana Lisa. Ia, talanoa mai ia Tom Tutoatasi, Tomasi Tutoatasi, le isi alii leoleo lea manatua mai Fogapono. Sa faamauina le isi faamatalaga. Taimi sa tau faatasi ai ma Sam ma Sivai, sa i se taimi na fai ai ni lua faatalanoaga ma Tomasi. Sa alu atu Tomasi fai ni lua faamatalaga i o i le Moana Lisa. Ia, sa alu atu. Ia, faatatau i le a na faamatalaga? Faatatau i le incident lea na tupu i Vaitele. O ai sa i ai au faatalanoa olua? Au faatalanoa oe, ia na o au lava ma Tomasi. Ia. Ia, o le a le mea na tupu i le interview lea? Taua ia o mea ia aua lea e faaali uma i totonu o faamatalaga ia e fesiligia ina ia faamautu. Ia na fesiligia au le mea na lavea ai ituau, sa fesili mai ia au sa ou fai ia Tomasi, o maua ma Sam sa i ai i le faalavelave. O a nisi vaega sa e taua ia Tomasi au faatalanoa, pau lava fesili o mea tau le mataupu lea i le lavea o ituau. Na uma ona faatalanoa, fai mai loa lea o lea la faailoa ia Fepuleai lau faamatalaga. Na faamauina le faamatalaga i le laptop a Tomasi. Tago loa Tomasi toe faitau mai ia te au lana faamatalaga. Ia, ma ave loa ia, ma fai mai o le a ave loa ia Fepuleai. Faamatalaga lona lua lea sa tapena e Tomasi. Tusa o le faamatalaga lea sa faia e Tomasi, ou te le o iloa po o fea ua ave i ai, tala lea Marie. Ae lua foi pages. Ia, sa e saini? Ia, sa ou saini. Na ou saini, toe saini foi Tomasi. O le a le autu o le faamatalaga lea? E faaautu ai le faalavelave lea na maliu ai Ituau. E ese mai le faamatalaga lea, sa i ai se isi faamatalaga na toe tusia? Leai, pau lea o faamatalaga. Ia, o le faamatalaga a Marie le statement na saunia e Tomasi Tutoatasi i le ofisa o le Minisita o Leoleo. O lea la faalau le faamatalaga lea na tusia a Marie. Ae tatou te le i oo atu i le tulaga lena Lilomaiava ma le faafofogaaga foi a le tatou atunuu. I lau matau atu ma lau faalogologo faasao mai au nei te i ua sese. I le faagasologa mai le taimi lea na feiloai ai ia Marie, o Marie lea taua o le tei po o le niece lea o le tamaitai ia Sivai le paaga po o le toalua lea o le alii o Samuelu po o Sam. I le taimi lea na la feiloai muamua ai ae le i faagasolo mai ai ia le faamatalaina o mea ia na tutupu. O lea ou te matau atu ma le totoa Lilomaiava ma le faafofogaaga a le atunuu, o lea na faamalosia ma fai i ai ni tu ma ni aga mataga a le susuga ia Sam. Saua'i saua'i lea o le tatou mataupu o lea e taua le suafa o le alii faipule. O lea foi e matau atu ma le manino, o lea sa faia ia, ia ni tu ma ni aga mataga. Faamata e le i ono aafia i latou ia po o i laua ia e toalua i le soligatulafono lea o le faiaiga faamalosia e Lilomaiava i sou finagalo, ma e le ni tama'i soligatulafono o le matua matuia toe mataga o ia soligatulafono pe a faamaonia. Ia, ou te iloa ana faapea e ave se tagi a Marie, ou te iloa e aafia. Aua o le taimi muamua na feiloai ai ma Sam le aso muamua na sau ai Marie e alu e tafao i lona aunty mai Savaii. Ia. Na fai ai e Sam le faamalosi, faamalosiga lea i ala i feusuaiga faamalosi. Ia, o le aso lea e faapea na o ai le ofisa o le Minisita Lagolago i le taimi lea o leoleo i luga o le fale o le Malo. Foi mai i lalo, ia, ou te iloa o talanoaga lava i le mataupu ma le taumafaiga o faamatalaga Marie, lea na ala ai ona o, ia ia Henifa ma Tomasi, i ai foi lio faataumalama. Lea la e foi mai lalo, ae fai loa ia Fepuleai, e aumai Marie ma ke momoli. Le o loa e momoli i le Mareke Lodge, ae o loa le taua e Marie, o i Tuanaimato, vaai atu o i le auala i Tuanaimato. O atu lava o i le auala lea i tafatafa o le gym, o le o taua po o fea le gym. O i ina i le auala na o tu le taavale paka i lalo o laau paolo ia lea e tu ai le i tafatafa ane o le gym. Ia, o le iloa e Marie, o lea ua, o lea na vili atu Sam, lea faalogo atu Marie, o la e fesili Sam po o fea lea e i ai ia Marie, ia Fepuleai, ae fai mai Fepuleai, o la e o mai ma, na e o atu ia Henifa ma Tomasi e momoli atu. A lea i tua i le taavale lea a Fepuleai ia Marie i le taimi lea. Ia, fai mai loa lea o Marie, o au ke le iloa, o lea ma ke nofo, ke nofo i tua, nofo i le Fepuleai, o ke le, Fepuleai, o te le iloa. O lea matamata ata leaga Fepuleai, porn movies. Ia. O lea matamata ata leaga Fepuleai. Uma loa oso mai, oso mai le isi nofoa, o le i ou tafatafa nofo ai loa. I ou tafatafa, ma taumafai loa e faamalosi au, ma kisi mai ia te au, tulou le faafofogaaga Samoa leaga la e mention uma i totonu o le court. Ia ma fai ai amio mataga ia te au, ma taumafai e fosi au. Ae ou fai atu loa, e le ua ese le mea lea ua fai mai le mea na ta mai e o momoli loa au i le Marike Lodge. Lea na toe o ai loa. O loa le momolia sao e Fepuleai aua foi o lea te iloa o le tulaga foi lele e foga mua o lana fai ia Sam o le o atu Tomasi ma Henifa ma Marie. A lea la keke'i nei o lea ua tu atu ma lea ua tu atu Fepuleai e avatu. Ia na alai, ona afe i le taxi stand. Tuu i ai le tupe a Marie, ma fai ai, alu loa le taxi alu loa i le Mareke Lodge. Ia. Togi le taxi i le $10, faatau ou ofu i le $40 lena e totoe. Ia, e vaai mai Marie o lea ua alu le taxi, o lea e mulimuli atu ai i tua le pikiapu a Fepuleai. E tu le taxi o le Mareke, ae tu atu ai foi ma Fepuleai i tafatafa o le taxi. Sau loa Sivai, lea fesili mai Sivai po o fea na i ai, o loa i Marie ma lona aunty i totonu o le potu, ae kuikui atu loa Fepuleai. Ina la lea fai mai ai ia Marie, na masalosalo ai loa Sivai ma Sam i le mea lea ua fai e Fepuleai. Malo, faafetai. O lona uiga la e le i taunuu le taumafai lea o le faipule e faamalosia ia le tamaitai o Marie, o le sao lea, Lilomaiava? Ae na i ai mea na faatino. Na i ai mea na faatino. Ia. E tulou le gagana e leaga o le faamasinoga e matua lipoti atoa mea. E le Ia o tatou a tatou Atonu o le isi vaega lea e tatau ona silafia e tatou ia maimoa mai i lenei vaega o le aoauli. E le alofia le gagana e faaaoga i totonu o le faamasinoga. Ia po o le a la le taumafai afifi foi lele, e leai e tuusao lava le gagana, o le sao lea Lilomaiava? Ia, o le sao lea, o lea e afei atu e au ona e makamuli foi ia e makaga ia Aua ia. upu e ioe, ae leaga o le faamasinoga, ia, e aumai sao lava, tolu mea na fai, na kisi mai ia te au, fosi e kisi mai ia te au. Ia. Lua, ia sa lomi ou susu se i tulou. Tolu, ia ua momogo lona lima i totonu o lou ofu ai. Mea ia, aga ia na fai. Mea la nga lea e fai atu ai, e o tu o aga na la e taua i totonu o le faamasinoga, ia e afei tatou e taumafai atu ai, leaga o le gagana tuusao, a sao foi le lipoti e avatu, ia o mea na aua e faitauina, lea la e te ua e fesili mai nei, o lona uiga la e le i taunuu se mea na fai e faamalosi, a na ia i aga na na fai. E count uma e le faamasinoga mea uma ia Fogamua. Malo, faafetai. Sa lilo i manatu na i ai ni mea faapea e tutupu lilo mai ai, o le tala moni lava lea ou te fai atu ai. Ae pei e maniti ou tino foi lele i lenei vaega o le aoauli i le matautia o nei mea ua faafofoga atu i ai le tatou atunuu, pe afai e le i faafofoga muamua i ai, ae e tagi le loto ma le fatu pe afai e faamaonia ia le molimau lea a le tamaitai ia Marie. Amata mai le taimi na feiloai ai ma le susuga ia Samuel, e oo mai i le taimi lea ua faatalanoaina ai e le alii faipule, e oo mai i le vaega lea ua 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 agai atu i ai le tatou faatalanoaga. Ae malo ia te oe Lilomaiava le onosai. E leai e le o se suesuevale o se isi ma se faatuputala o se isi. E leai o mea ia e tutupu i totonu o le Faamasinoga i le aso. Ia lea ua aumai aua le maimoa ma le tapuaiga a Samoa. E tulaga lena e tatau ona malamalama i ai le tatou atunuu. Faamasinoga e leai lava ma se upu e toe nanaina, e faamalau uma mea uma nei na tutupu. Ia, ae o le faamatalaga a le tamaitai o Sivai lea na prepare e o ia Marie lea na prepare e Thomas, i le aso 13 o Mati 2023, e malu make Apelila, aso 13 o Apelila 2023 i le 7 i le afiafi, i le ofisa o le Minisita o Leoleo sa faailoa uma ananei, sa tolaulauina. Faamatalaga lea a Marie lea e tutusa ai ma le faamatalaga a Sam, lea na fai faapea o ia sa la i ai ma Sam i o. Fai mai o lana faamatalaga e ave mamau ona o le maliu ai o se tagata, o ia sa nofo i Vaitele. O le faamatalaga lea a Marie. Faamatalaga lea a Fogamua lea fai mai leoleo e pepelo na fafau. O manino mai. Ia. O le mau lea a leoleo lea ave o le faamatalaga le faamatalaga fafau. Ia lea foi na ioe nei e na ioeina nei e Marie i lana molimau, e sese le faamatalaga lea na ia faia ia Tomasi. E leai se mea faapea na tupu, ona o lea na faamalosi mai ia Sam ma Sivai, ia fai ana tala ia o ia sa i ai i faatasi ma Sam i Vaitele i le po lea o le aso 21 o Aperila 2021, ina ua soa e le taavale lea e taua faapea o le Land Cruiser lanu siliva, e single cab Land Cruiser, i le fuatoa i le aso lea na faamatala ai, tai pei lava o le faamatalaga a Sam. Ia, lea la e faamatala ai loa e Sivai, ina ua fesiligia la ia Marie, ina ua fesiligia la Marie i le moni o lana faamatalaga lea. Ia, e te manatua au tala ia sa fai ia Tomasi. E sa'o, o te manatua au tala ia sa fai ia Tomasi. Can you tell the court o fea na aumai ai upu, upu ia? O au tala ia na fai ia Tomasi, o tala uma ia na fai mai Sam e fai pe a fesili atu se isi. Repeat, I will repeat. Can you tell the court o fea na aumai ai upu ia? O au tala ia na fai ia Tomasi, o tala uma ia na fai mai Sam e fai pe a fesili atu se isi. O tulaga ia sa tuu atu ia te oe, pe na faitau foi, na toe faitau atu ia te oe, le a sau oe tala, sa tupu le mea lea pe leai. Talia Marie, e le i tupu se mea faapea. O lea te faapea mai e le sa'o le mea lea sa e ta'u iā Tomasi. E sa'o le mea lea na e faamatala iā Tomasi? Leai, e le sa'o. Sa e, sa e faamatala i se isi tulaga lea o lau faamatalaga lea sa e faia iā Tomasi? E sesē. Ah, sa e faamatala i se isi tagata o le tu, o lau faamatalaga lea na fai iā Tomasi e sesē. Ou te le i faamatala i se isi. E i ai se isi taimi na lua toe talanoa ai ma Tomasi i le tulaga lea? Leai. Leai. Na e, na e faailoa mai i le taimi muamua, o le taimi lea, o lea tou te nonofo ai i le Moana Lisa. E sao? Sao. Sao lelei. Taimi lea na fai le faamatalaga lea. Matou o ese mai loa le Moana Lisa, matou o loa i Alin Hotel. Ia, na le mafuaaga o kou o i Alin, ou te le o mautinoa pe aisea. Na remove ai matou mai le Moana Lisa. O ai na remove ina outou mai le Moana Lisa? O Faataumalama na o atu ma lona son, ma lona atalii. Ma aveese mai matou mai le Moana Lisa. Ia, Matou o loa lea matou nonofo ia Lynn ma le tala faataumalama, matou te nonofo lelei i o, lea e uma o atu e faaauau le suesuega. O ese mai faataumalama ma ae o atu loa i le isi po, ia leoleo, fai matou suesuega. O ai leoleo na o atu? O Tupai, Salale, Eliu ma Elia. O atu loa leoleo, alu atu loa Tupai fai atu ou te sau i fafo. Ma faapea atu, ma te o ma Sam i le isi taavale lea, e o atu ai i Vaitele i le mea lea sa tupu ai le faalavelave. O taavale leoleo lea ua fai ai Tupai e latou te o ai loa i Vaitele i le scene. Ia. Le ua amata le suesuega a leoleo e matau mai le tupuga o mea. Ia. Ua amata le suesuega a leoleo. Matou o ese mai loa i Vaitele, sao loa i le mea na lavea ai le taavale. Oi matou o ese mai loa matou sao loa i Vaitele i le mea na lavea ai le taavale. Taunuu i Vaitele, omai loa i fafo Elia ma Eliu, Salale ma Tupai. Faasino le mea na matou tu ai. Le mea lea na lavea ai. Fai mai e omai i fafo maua ma Sam e faasino tonu lava le mea lea na matou tu ai. Uma loa feosoi mai loa Tupai fai mai, matou te o ese ae tuu ai o Sam. Ae fai mai Sam, e avatu au ma te o i se taxi i le faletalimalo la e faatali mai isi vai. Ae fai ai Tupai, ae fai ai Tupai, e te le toe mafai ona e toe avea Marie. E te le toe mafai ona e toe avea Marie. Marie le la ave e matou. Ia ona alu ai, na ave ai loa lea o au, matou le matou o loa ma leoleo piki lau ato i le hotel, ou te le i toe nofo i le hotel, le tala lea a Marie. Ia. Piki loa lea lau ato matou o loa lea ma Tupai ma le latou team i le ofisa i Matautu. Taunuu loa i le ofisa, fai loa e Tupai i lana team, po o fea se mea ou te nofo ai. Ae fai mai Elia, e alu ma ave au i lona fale i Faleula. Ia, sa i ai se vaega, sa i ai sau tala i le vaega lea i le mataupu. Taimi lea na matou faafesagai ai loa ma Salale ma le ma leoleo, ma faia loa suesuega o au i le mataupu. Fesiligia ai loa au. Sa fesiligia au e Salale, o le a lou aafiaga i le mataupu lenei? Ou tali atu ia Salale, ua ala ona ou oo mai nei, ou te le iloaina ma se mea e faatatau i le mataupu. Fesili mai Salale, a o le a la lou aafiaga? O le a lou aafiaga i le mataupu lea? Sa ou tali ai, o le mafuaaga na ou sau ai, na alu atu si vai i Savaii fai mai o le a, o le a maua lau galuega. Suesue laia o au e Salale ma fesili mai pe sao au faamatalaga na fai ia Tomasi ma Enifa. Ou tali atu ia Salale, e leai, e le sao. Suesue lava au e Salale, ou fai atu lava i ai, o faamatalaga uma lava ia na ou faia i leoleo, o tala na na fai mai ai Sam ma Sivai. Leoleo ia e mi nei ia Marie, Enifa ma Tomasi, lea na fai ana faamatalaga. Ia. Uma na fai lau faamatalaga, tago loa Salale toe aumai lau faamatalaga ou te faitau ai. Ia, faapea mai loa lea o Marie, o le faamatalaga po o le statement lea na ou faia ia Salale, o le faamatalaga moni lava lena. Faamatalaga moni lava lena. Fea la le mea na e alu ai e nofo ai ina ua e alu ese mai ia Lynn? Na ave au e Elia ma nonofo i lona aiga i Faleula. O ai Elia? O Elia o le tei o lou tama i Tapueleele. Na alu la, na e alu la e nofo ai, sao lelei na ou nofo ai. O ai na tou nonofo ai i Faleula? O le tinā o Elia, o le toalua o Elia, ma le tuafafine o Elia. E fia tuafafine o Elia sa tou nonofo? E toalua. O le a le umi sa e nofo ai iā Elia? E le i umi na ou nofo iā Elia. Ia, toe fesili atu i le mea lea sa tou o ai, i le mea lea na tupu ai le faalavelave. Ah, ua ni koe go back le le loia, koe alu loia toe foi i tua ma toe fesiligia. Na omai ai leoleo, o fea sa i ai Sam? Aua lea ua e fai mai ua fai ia Tupai iā Sam. Nofo ai loa oe i ina la matou o ma Marie. Ia, ae fai mai, sa nonofo Sam ma Eliu i kona pikiapu i le taimi lea na o ese mai ai. Ae na alu ese ai lava Sam i ina e le i omai ma leoleo. Ah. Ia. Ia, na e nofo iā Elia ma lona aiga, o fea, o a fea na e alu ese ai, o fea na e alu ese e nofo ai? Ah, na nofo ia Elia, ae na toe alu ese, alu ese mai Faleula ma ou nofo loa i lou tuagane i Siusega. Olotoa le igoa. Na ou nofo ai ae oo le vaveao soo ai, na Aso Toonai. mai lou tuagane, ou te toe foi i Savaii i lou tamā ma lou tinā. Ia ou alo i Savaii ou nofo ai, ou te le i toe foi mai Upolu. Ae o le aso na sosoo ai na ua oo i Savaii, ae o atu ai isi vai ma le isi teine, ou te le iloa po o ai. Ha. Ia. O lea te, o lea te i le fale ae tuli mai e lou tamā lou tuagane ia te au fai mai, ou ke sau o lea o mai si vai ma le isi teine ia au. A. Na e vaai la ia Sivai ma le teine lea, sao lelei. Fea sa e vaai ai? Sa matou faafesagai ma Sivai ma le teine lea ma fai matou tala ma lou tamā i totonu o le fale ma tuu mai loa i ai au e lou tamā ia Sivai ma le teine lea matou te toe o mai. A. Sa matou o mai ma le tala a lou tamā ia Lise, Lise Marie Schmidt. Ma le tala a lou tamā ia Lise, a taunuu mai i nei, aua ne i toe taua, aua ne i toe tuua au ia Sivai ma Sam, ae ave au ma te nonofo. Matou o mai loa ae fai mai loa le teine lea, na o atu ma Sivai, ma te o i le hotel o le Tiavi, e le iloa e Marie le igoa o le hotel. Ah. Sa i ai se taimi na e iloa ai le igoa o le teine lea, na o mai ma Sivai. Ia, na faailoa mai e Sivai ia au le igoa o le teine lea, o Lisa Marie Schmidt. O le hotel lea i Tiavi, na matou nonofo ai, e le i umi foi, ae o atu Lisa ma le isi teine fai mai, e tapena mai matou mea matou te o i Nuu. O le hotel lea i Tiavi, na matou nonofo ai foi, o au, o Sam ma Sivai, ae sa i ai foi taimi na alu atu ai Lise matou nonofo. A o nofo i le hotel, sa i ai ni talanoaga i le mataupu. Pau le tulaga na i ai, o le alu atu o Lise ma mamomoe ma fesili atu ia te au i le mataupu, ae ou te le i tali iā Lise. O a ana fesili? Fai mai Lise, pe sao lea mea ua aumai ai au i le mataupu. Ae ou tali atu i ai, e leai. Matou nonofo ma Lise, usu mai i le vaveao toe o atu ma le isi teine piki mai matou, matou toe o i Nuu. O i ina la lea na fai mai ai loa le faamasino, tatou malolo mo se 5 minute. Ona ou sau ai loa lea i fafo. Lea la ua ta talanoa ai loa i le taimi lenei Fuagamua. Soli. Malo le onosai Lilomaiava ma le faantoatoa i lenei vaega o le aoauli. Ou te iloa e le i faigofie ia le fetuunai foi lele o lau tofa ma lau faautautaga, ona e le ni tamai upu ma ni faamatalaga ia na e taumafai e logo puialii ai le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. O lo o tapuai mai Samoa, o lo o tapuai mai aiga, o nuu, o afioaga ma itumalo Samoa potopoto. Ia, e le mafai ona tatou natia le mea moni. Afai lava o le saunoaga na ma le molimau na a le tamaitai ia Marie i totonu o le faamasinoga lea na faatauto ai, ia, e leai se tatou mea la aufiufia ai fua se faamatalaga. Ne i te i ua paopapa le matau mai a le tatou atunuu. Afai lava ua tatou fia o e saili le mea moni lilo mai ia, o le mea lena e tatau ona alu ai tatou, e le tatau lava ona aufiufia ni faamatalaga. Ia, o le mea la lea, e ia te oe lau discretion e taofia ai le faaleotele o lau TV i le tumutumu ai o le fanau i totonu o le fale i lenei vaega o le afiafi. Aua e i ai la ma le mea lena e tatau ona e magafagafa i ai, oe le tagata faalogologo ma oe le tagata matau. Afai na e tou te i totonu o le taavale ma le fanau i lenei vaega o le afiafi, kiki i lalo, a, aua e le mafai e maua ona taofiofi. Ia lona uiga a taofiofi lilo mai ava, ia o lea foi e taumafai taua foi lele e taofi le faamatalaga, ae leaga e tatau ona vili sao le ifia mai. O le tasi lea tulaga i le faamasinoga Fuagamua. Tasi lea tulaga i le faamasinoga Fuagamua. Ia sao lelei ona e lipotia le faamasinoga. Ia sao lelei. Aua ne i e faia ni tala sese. Mai la le auala mai o lau fesili. O le taua ia te au lau fesili. A, o lona uiga la, e le i ai la se mea na tupu. A, faalogo foi lau fesili. A, ia, o fea la, o lona uiga la la faasese ai la le lipoti o le faamasinoga. O la i ai mea na tutupu i le taimi lea na tupu ai le mea lea. Ae o le leo lea ma le sound lea ma le upu lea a le faamasinoga e tatau ona aware i ai tatou uma lava. Ae le tulaga o le faamalo mai foi i le tulaga lea i le record ina o tatou o le faamasinoga, e le faigofie lava. Malie lava. Aua foi e le faaliliu, e le faaliliu ia, ua faasa foi matou recorders. Sa matou telefoni, e le mafai ona e record ina le court. Ia, a o le tulaga lea na ou manao ai au ia i le faiga o lau lipoti, e tatau ona tusi le fesili ma lona tali. Malie lava. Ioe, ina ia mafai ona ou manatua i le taimi ou te faamatala atu ai ia outou, o le fesili lea ma le tali lea, aua ne i ou sau aumai se mea palafu faapea ua aumai le isi mea faaalu ai le isi mea. Ae ia sau lava le fesili ma le tali. Mea foi la lena lea tou te faafofoga mai ai, e faalau atu faapena le tatou report. Aua ou te le i toe summarise ina le mea, o lea ua ou sau loa i fafo o le court, ua utiuti le taimi o lea la tatou feagai, ia o le ala lena lea ua ou faitau atu ai ia lau ia more than 30 pages lea na ou tusia nei i laka fast food ia itulau na ou tusia. Ia ae le i uma le molimau a Marie. O lea sa ou fesiligia ia le afioga i le loia a le itu o leoleo, e faapea mai le Inafo, e pau lava le mea la e tulituli i le taimi mulimuli lenei tau le 5, o le relocating o mea ia na o i ai. Ia e toe faamatala lelei mai e Marie ina ia confirm. Le isi foi tala lea e a e tilotilo foi la, o lea e faamautu i le mau a Marie mea sa tutupu ma le sootaga o tagata ia i totonu o le mataupu lenei. I faamatalaga na fau. Sootaga o, vaai foi e, sootaga o Marie i le mataupu, sootaga o Sam Masivai i le molimau a Marie, sootaga o Henifa ma Tomasi i le faatinoga o le molimau a Marie, sootaga o Fepuleai, sootaga o Lio Faataumalama. So koe tasi lava le faipule lea, ou te iloa, o la e alu i le taimi lenei le faamautuina o lona sootaga i le mataupu lea. O mea na lea ou te matau e au ia i le faamaumauga i le molimau lea a Marie Alii Fogamua. Malo faafetai ia Lilo. O lona uiga a faapea ou te fesili atu nei, i le aotelega o faamatalaga ia ua tatou maua mai totonu o le Faamasinoga, o lea la ou fesili atu ai. O lona uiga la o le tali a Marie e sao pe sese ia faamatalaga ia na aumai e Samuelu, e faatatau lea i le maliu ai o le atalii lea e pei ona taua ai pea i totonu lava o le Faamasinoga nei. I le faamatalaga a Marie, e confirm e Marie o le mau na avatu e Samuelu ia te ia, lea e o tutusa lelei ma le faamatalaga a Samuelu o le mau le fafau. Aisea? O lea na avatu e Samuelu ia te ia le fasipepa e tautala ai, ia fai tala ia. Ia lea na faalaulau tala. Fesili foi i ai le loia, o a tala? A faamata lau tala lea na fai ia Tomasi i upu ia na e taua ma tala ia faapea na lua i ai ma Samuelu i o le scene, e sao. Ae fai mai Marie, e leai ma se mea sao o mea na, e sese. Lona uiga la, o lea confirm e Marie, e le moni, e le faamaonia, ma e matua sese lava mau nei e aofia ai ma le mau a Samuelu. O le lona lua o si au tamai, e le se fesili foi lele ae o se mea e faatupu manatu. Mai la i lenei faagasologa atoa, e foliga mai foi lele lau matau atu i le molimau lava ia a le tamaitai ia Marie. O lea na avatu ia e fai ma molimau, faaopoopo i totonu o molimau o Sivai ma Sam. A lea pei ua aafia atu ai ma lona tagata, ma lona faasinomaga, i nei uiga ma tu ma ni aga, ia tailo i ai ia Lilomaiafa, a ni tu ma ni aga mataga, ia o lea e fai totonu o le suesuega e pei ona taumafai mai ai le mataupu lenei, lea ua opea nei i maota o le Faamasinoga a Lilo. O le a sou lagona i ai i lea mea? A e tomanatu i le tulituli o Sivai ma Sam ia aumai Marie e faatinoa le mau lea. Lea na oo ai a Sivai i Savaii. Ia aumai Marie. O le sad part lea o le molimau a Marie i lau nofo ai i le faamasinoga, pe a ou mafaufau i ai i le olaga o sia foi talavou, na aumai ave i ai le mau e tago e fai, ma fafau ai le mea lea ia alu Marie e fai. Ia, ae i le journey lea i le mea lea, lea sa i ai mea leaga ia ua tutupu mai ai i lea foi talavou i le taimi lea o faagasolo ia faufauga ia i latou ma tulaga uma ia na faatino. O le tulaga faanoanoa sili ana i lou, as a mother, o le tulaga faanoanoa sili ana i lou loto ina ua ou faalogo i le mau a Marie. Malo faafetai Lilo. Ia, atonu o sou lagona ma ni o tatou lagona, ia atonu e laugatasia uma ai lava le paia ma le mamalu o Samoa. Ia ona o lea pei ona ou fai atu, e leai ma sou mafaufau, ou te iloa foi, e toatele le mamalu ma le paia o Samoa i le lalolagi atoa, e le i i ai se mafaufau na i ai ni mea faapea na tutupu. Afai o le mea moni ma le mea faamaoni lea na tulai mai, talofa e. A ou nofo ma ou mafaufau atu foi lele o lea na aumai e fai le mataupu. Ia peitai ane, muamua, agaleagaina muamua, fai e i ai tu ma aga mataga. Lua, ia o lea foi na taumafai atu i ai, ia e le o se tamai tagata lea e taumafai atu i ai. Talofa e. Ia e ui i lea, ia maua pea lou malosi ma lou onosai ia Lilomaiava. Ia maua foi ia le malosiaga mai le tatou tapaa ina ia maua ai le filemu ma le toafimalie. Ia aua e le se galuega faigofie le tatou matafaioi, o le taumafai lea e logopuialii le paia ma le mamalu o le tatou atunuu. E le gata i atunuu i fafo, ia ae faapea foi i totonu o le tatou atunuu i ina i Samoa. Aumaia sou finagalo, taualuga ai le tatou feiloaiga o lenei afiafi Lilomaiava. Ia tatou talia lupe o mau, po o le a le tulaga na oo i ai, ia le isi laasaga mulimuli o le molimau a le tamaitai ia Marie. Taeao aena, ia atonu o le a toe maua mai ai foi, ia po o fea la le isi laasaga lea o le a agai atu i ai le vaiaso lona tolu nei o le tatou faamasinoga, ia aua lava le ulugupuialii o Samoa. O lea e ao ona faamanatu i le mataupu i le mau a Marie. Toe saunoa mai Lilo lea na tau motu laitiiti lava faamolemole. Mua. Ia. Toe lagona mai ia. Ia, saunoa ia. O lea ua, o la e, o la e a foi nei, o la ua final ia manatu ma finagalo o nisi o le tatou atunuu ina ua faafofoga i le molimau a Marie. Manatua foi, o lea ua iloilo e le faamasinoga. Taeao aega, tatou maua le atoaga o le molimau a Marie i lona vaega mulimuli la e faagasolo i le taimi nei. A o taeao aega foi, e fesiligia ai e Catherine Dalziel, o le loia a Sam Masivai. E fesiligia ai e Richard Merchant ma Muriel Lui, o loia a Laauli, Lise ma Fepuleai. Malie. E fesiligia foi taeao e le susuga Maposua Tania Toailoa, o le loia a Liu. Lona uiga, e ala ona fesiligia e lui pe faamaonia le mau, ia, ma auala foi o la e tilotilo ia loia a le defense, e ono i ai ia mea e tatau ai ona fesiligia ia le mau lea a Marie ua aumai i luga o le faamasinoga. Ae o le mau lena Marie, lea ua tatou ua outou faafofoga i ai Samoa ma tatou faalogologo i ai. Maua se atoaga o lenei foi molimau i le taeao i le tatou update mo taeao, ia, i le tulaga foi lele i le vaega mulimuli, ia, ma faagasolo atu ai i kolosi a defense po o le a se tulaga o le a i ai. Ia, pe malosi pea le talitonuga o Marie ma lona iloa i mea na tutupu, e sao lana mau lea ua tuuina atu i le faamasinoga Fuagamua. Malo faafetai. O le a tatou mae e tasi pei ona e saunoa le vaega o le afiafi a Lilomaiava, faafetai tele. Ia, mo le faamaninoga o tatou mataupu e pei ona faagasolo. Ia, aua lava le logopuialii o le paia ma le mamalu o Samoa, a manino le matou le vai, aumai mea o lo o tutupu, ia, ona tatou o ai laia lea tatou te malolo ma le filemu ma le fiafia mai le Alii. Ae taeao aina, ia, o le mea lea ua i ai Lilomaiava, a e misi mai, ia ona faapena lea ona tau vaivai atu ai ma lou loto. Ia leaga o lea e taliga si vaega lea, ua le o e fai ni a latou feau, ua leai ma se isi mea o e iuga poloka ai ma le motorway i le faatalitali atu foi lele i lea aso ma lea aso, taualumaga o le faamasinoga. Ia, ae tauluga maia le tatou feiloaiga i lenei vaega o le afiafi, maua se malologa filemu, faasiligamalosi aua le aso a taeao. Ia, aemaise sou finagalo e tauluga ai le tatou feiloaiga. Ia, muamua lava o le i faaiuina le tatou le ta talanoaga Fuagamua, o nei le aso fanau a si ou tama, e atoa ai lona 76 tausaga i le aso. Malie lava. Ia, o lea e faatasi mai Ausetalia, ia faamanuia atu papa loa se fanau. Maua nisi aso se tele lau afioga laau na fausia misa, tatou te mafuta ai pea. Ae Samoa, ia, faafetai lava i lau tapuaiga i le tele o tatou aiga e meli mai, ia, ma nisi foi o le tatou atunuu e momoli mai le faafetai, ia, ae lagona foi le fiafia, ia, o lea ou te maua se avanoa ma le malosi, ia, e tuuina atu ai se tala aua lo tatou atunuu. Ae tatou faatalitali i le alofa ma le agalelei o le Atua mo a taeao, ia, tatou te aulia atu ai, ia na matou toe penei foi lea ma Fogamua. Maua lou malosi alii Fogamua. Tatou faatasi ai lea taeao. Ia, ae manuia tele le tiute faaauau, manuia Samoa ma lau tapuaiga. Tofa soifua. Soifua ma ia manuia. Le afioga ia Lilomaiava Maina Vaimisa, le sui o le tatou alaleo, e pei ona e faafofoga ma e maimoa atu i ai la na taumafaiga e autalaina ia taualumaga o le faamasinoga i le vaiaso lona tolu e pei ona faaauauina i totonu o lo tatou atunuu i Samoa. O lea ua toe.